ղեկավարութեան պակաս ունինք ան իմաստով, որ հայկական իրականութեան մէջ տեսլական մշակող, տեսլական մը իրականացող ղեկավարներ շատ քիչ ունինք հիմա։ Շատ, շատ քիչ ունինք։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ քիչ մը գինովցանք Հայաստանով, քիչ մը շատ գինովցանք Հայաստանով 30 տարուայ ընթացքին, եւ հիմա այդ գինովութենէն կը սթափինք կոր։ Վերջը մենք հայկականութեան մէջ ուրիշ ասանկ տարօրինակ բան մը ունինք, իրականութիւն մը կայ, որ դուն կրնաս քու ծիւէդ ներս շատ լաւ ղեկավար ըլլալ, բայց երբ որ կու գաս հայկական պարունակի մէջ, այդ ամէնը կը մոռնաս եւ կը սկսի, ըսենք, ոչ այդքան ալ պրոֆեսիոնալ յարաբերութիւններ կամ բան, ինչը նկատի իրականութիւնն է։ Վերջը ուրիշ հարց մը ունինք, որ եթէ բիզնեսի աշխարհէն ներս դուն շատ յաջող ես եւ շատ լաւ ղեկավար ես, ըսել չէ, որ համայնքի մէջ շատ յաջող եւ շատ արդիւնաւէտ ղեկավար պիտի ըլլաս։ Տարբեր բաներ են, համայնքի ղեկավարութիւնը եւ բիզնեսի ղեկավարութիւնը տարբեր բաներ են։ Ես շատ անգամ կ'ըսեմ, օրինակի համար, երբ դուն բիզնեսի աշխարհի մէջն ես, առեւտուրի աշխարհի մէջն ես, դիմացինէդ եթէ 1 քիլոմետր առջեւ ես, շատ լաւ է ատիկա, որովհետեւ ըսել է, որ դուն հասոյթաբեր շահ ունենալու շատ աւելի բաներ ունիս, կարելիութիւններ ունիս, որովհետեւ competition-էն, միւսներէն շատ աւելի առաջ ես։ Համայնքի մէջ, քու համայնքէդ 1 քիլոմետր առաջ եթէ ըլլաս, մէկը քեզի հետ չի կրնար բան ընել, յարաբերիլ ան իմաստով, որ չի հասկնար քեզ։ Դուն քու համայնքէդ 100 մետր առաջ պիտի երթաս, որ կրնաս համայնքդ ետեւէդ քաշել։ Մեր բիզնեսի ղեկավարները դժբախտաբար շատ անգամ ասի չեն կրնար հասկնալ, այդ բիզնեսի հոգեբանութիւնը կամ մօտեցումը կը բերեն համայնքի մէջ, համայնքը կամ չի հետեւիր, կամ կ'ընդվզի, կամ, բայց համայնքն ալ միշտ կը սիրէ յաջող մարդիկ տեսնել իր կազմակերպութիւններուն գլուխին։